Nok tanyo madu wak ore pero. Okey, gini. Kito cakak bendo hok ore pero denge madu hok kito naik lia deh. Sayo kito pernoh denga dok aye ute denge aye kapung, ataupun aye kapung denge aye banda? Mano lebih baguh? Kito make aye kapung denge aye banda. Ike pating pero denge ike pating sunga, mano lebih berkhasiak? Dio cerito dio gini. Leboh tuole ni Malaysia tok pero. Jadi dio duduk di kawase pokok tinggi. Dan apobilo dio duduk kawase pokok tinggi, dio terbe gi make madu jauh. Manokalo leboh yang kito pero tu, dio duduk di sekitar rumoh. Jadi, kalu sekitar rumoh kito tu ado pokok gapo? Sekironyo sekitar rumoh kito tu ado pokok yang berkhasiak seribu khasiak, kito tane pokok pacok langik, pasok bumi, arjuna, pokok atromeng, pokok ayemeng, pokok kapa terbe, pokok sina, pokok bunu. Ikuk. Kalu kito tane banyok-banyok-banyok pokok dekak rumoh kito tu, madu kak rumoh kito tu baguh jugok. Tapi secaro logika, sapo-sapo hok ado pero leboh, biasonyo tepi rumoh dio tok banyok pokok-pokok yang mace ni. Sebab biasonyo kalu ore pero leboh tu biaso sahajo. Lo ni ado ore mengatoke madu leboh tuole ni kade-kade madu dio tu tidok baguh, tidok seperti mano madu hok pero. Okey, madu hok kito pero tepi rumoh, dari segi nektar madu dio teloh kaloh denge madu lia ute. Sebab madu leboh lia ute ni, dio ake isak rato-rato. Pokok hok depe Malaysia ni, hok ni lah hok dio isak. Manokalo pokok tepi rumoh, leboh dio isak hanyo nektar-nektar madu hok tepi rumoh sahajo. Sek kito tera tengok di sekitar rumoh sek kito ado gapo. Oh, itu sahajo yang dio isak. Ha, jadi dari segi kualiti hok isak tu, pado Malaysia lebih baik ute beginilah. Tapi kelemahe leboh tuole ni pulok gini sek kito. Madu leboh tuole ni sare ado 20. So, duo, tigo, pak, limo, ne, tujuh, lape, semile, 10, 11, 12, 13. Sare ni mate, sare tu mate, sare tu mate, sare ni mate, sare ni mudo, sare ni mudo, sare ni mudo. Madu hok mudo ni sek kito, kito letok umpamo ginilah. Mugo kito naik, naik doh pokok, naik tinggi, tinggi doh. Toke Malaysia tok siap ambik madu hok mudo tu. Madu hok mudo tu tadi, kalu kito nok suruh dio tu padu seperti mano sare hok lamo ni, sene ja hok mudo ni. Kito masuk dale dehom. Kito tarik kandunge air dale dio, madu dio tu jadi berkualiti selalu. Toke tok siap ambik sek kito, naik, naik doh, tinggi, tinggi doh. Masuk bukik jauh doh. Seje 2 je jale. Toke kito tok siap ambik madu tu. Mesti kito ambik. Okey, madu kure mate. Ore ambik woh duri ye pohong hok kure mate, sipe 2-3 hari jadi mate. Buleh make molek-molek ado, betul dok sek kito? Tera sek kito nengung kalu kito make woh nyo. Woh nyo mudo tu kito buleh make air. Adolah kelebihe dio sekadar itu. Kalu kito ambik woh nyo tuo, woh nyo tuo buleh jadi minyok. Dio ado kelebihe kok lain pulok. Biasonyo Malaysia ake capur lah madu hok mate denge madu tok mate. Kito turung ni, ha, kito capur. Madu tuo kadar air dale dio tu kure. Madu mudo kadar air dio banyok. Ha, tapi mace Malaysia royak lah sek kito. Kalu nok madu hok mate, kito ata dehom. Ore hok pero madu leboh tepi rumoh tu, sebab apo dio buleh madu mate? Sebabnyo, dio tok payoh rukah pokok. Mace Malaysia ni keno rukah pokok. Ha, sebab tu lah jadi kenapo madu tuole ni kade-kade jadi ambik hok mudo pun. Ha, meme tok leh lari doh. Dio sebenarnyo madu mudo denge madu tuo ni, mate tok mate, dio ado kelebihe masing-masing. Aye ute mudo denge aye ute tuo, mano sedak make? Kalu Malaysia sedak aye ute mudo. Madu mudo kito make nge sare rapuh, keruk, keruk, keruk. Kalu hok tuo tu, nok make kerah kekung. Kuak saroh tu Malaysia. Ho. Mine air Malaysia, kering anok tekok bereh, tak apo.